Mga patinig. A na may tunog na A. E na may tunog na E. I na may tunog na I. O na may tunog na O. U na may tunog na U. Basahin nga natin. A, E, I, O, U. A. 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 Araw. Aso. E. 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 Elepante. Eroplano. I. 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 Itlog. Isa. O. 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 Oso. Okra. U. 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 Ubas. Usa. A. E. I. O. U. Basahin nga natin ulit mga bata. A.